Iqnan arlawq, jawrnan วันที่ 2 byanlar shawr nga, วันที่ 2 bala 8 de. Garkawv uqdzan heu nga maeqnan aercaw naeq-aq sher arlawq. Miqyaer-euq gar tiqkawv lof-aer aer sher. Mr-eu yawqjir pyeuf-awq. เด็กๆ เราจะอ่านหัวข้อเทศนาวันนี้ด้วยกันนะครับ เด็กๆ ทุกคนเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม จงเป็นครอบครัวที่ร่วมรับใช้ Mrshawq haiq gar Jarlif heudeuq bigeuq ma arlawq. Aqjeq aqkuq lawr. Yawrsuv-euq sanqbof deuvma 24 deuvyaq 15-anr, Jarlif-eu gar heudeuq ngar gui bi narhaq nya. Aqyawf-anr nawmaf uqduq maqtanq mawf te laer ngeur nar, aqgeu ghaq-anr uqduq tanqnymr laer iqnan noeqtsaev-awq. Maqsoq poqtaqmir mirkhanq-anr nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq uqduq tanq-eu Miqyaer deuq-anr uqduq tanqnymr lor. Maqngeur nar, iqnan nawmaf jawrluf-eu mirkhanq-anr jawr-eu Aqmawrliv tsawrhaq deuq-euq Miqyaer-anr uqduq tanqnymr lor laer noeqtsaev-awq. Ngar hawr-eu ngaq-euq miqshawr zaqdeuq lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq ma. ในพระธรรมโยชูวาบทที่ 24 ข้อที่ 15 เราอ่านพร้อมกันครับ เด็กๆ ครับ ทุกคนเลย หนึ่ง สอง สาม และถ้าพวกท่านไม่เห็นด้วยที่จะปรนนิบัติพระยาห์เวห์ ท่านก็จงเลือกเสียในวันนี้ว่า ท่านจะปรนนิบัติใคร จะปรนนิบัติบรรดาพระซึ่งบรรพบุรุษของท่านปรนนิบัติอยู่ในท้องถิ่นฟากตะวันออกของแม่น้ำ หรือบรรดาพระของคนอาโมไรต์ในแผ่นดินซึ่งท่านอาศัยอยู่ แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า เราจะปรนนิบัติพระยาห์เวห์ Bala gar-eu siq arlawq, aqkar keuvlar-eu jawr aqduimaf nar, yawqjir-euq arnan laer mawqdov-awr nae, nanpar par taq-awr nae laeqhmq luf-eu mirnae, garkawv uqdzan hmq arlawq, aqdui ha taqya maqyaq Miqyaer-euq gar tiqkawv lof mr kar-eu laer, garkawv-eu gar hmq teumirnae taq-euq jeq pyeuf ma arlawq. Haegar Yawrsuv-euq sanqbof 24, deuvyaq 14-anr nae deuvyaq 28-anr keuvni, garkawv heu hmq mawrlar arlawq. Aerkhawf ni uqshoe aqdui ha nae gui-euq nar, deuvyaq 15. Jarlif-euq gar heudeuq, Yawrsuv sanqbof deuvma 24-euq gar heudeuq nar arlawq, Yawrsuv-euq sanqbof arsaq saq-ir-eu deuv pyeuf mae, deuvma lawr. Nar heu ngae yamq-anr bae, Yawrsuv aqyawf mawqgani pyeuf-ir-aq, de, mawqgani pyeuf-ir-awr nae, aqyawf Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq deuq yawqghaq navluf arlawq, tsawrmawq tsawrkhav zaqdeuq jir ni kuruiq jir-awr nae, aqyawf maqshir-euq khoer, aqyawf maqshir-euq siq khoer, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq deuq-anr ghaq bif-eu dawqkawq bif-a yaeq nya. Arlawq, ghaq bif-eu yawqjeq majeq ja ngae, tsawrmawq tiq ghaq, yawqha oeqpaq oeqma, yawqha-euq zaqdeuq uvdeuq kur-awr nae, aqyawf maqshir-euq siq khoer lawq, yawqha-euq zaq-anr bae dawqmaeq dawqtsov tsov-eu garkawv. Yawrsuv jir ni aqyawf maqshir-euq siq khoer, arlawq, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq deuq kuruiq-awr nae dawqmaeq maeq-euq garkawv-aq heu. Aqjeq mirnae laer-euq nar, aqyawf-euq zir-aq ghawqmyanrni mqpar yajawr mae laer Yawrsuv siqnya-eu mirnae lawr lawr. Aernar khoermirnae, Yawrsuv-euq sanqbof deuvma 24-eu gar heu nar, aqyaer yawduir ma-aer huiq-eu dawqkawq pyeuf mae. Nar iqnan aqduimaf deuq jir ni, arlawq, aqduimaf nae taf-eu garkawv pyeuf mae. Aqjeq mirnae laer aer-euq nar, aqdui paqpawr-euq Kalizaq-eu armur khawf, Yawrsuv uqduq tanqluf-eu Miqyaer khoerghaq-anr, Miqyaer aqyawf tiq ghaq-anr uqduq tanq-eu taef mirnae. Nar khoermirnae iqnan, Jarlif heugar heudeuq aqdui-euq gharduq jir ni, arlawq, ghaq bif-eu jeq bipyeuf kar-eu. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Yawrsuv-euq sanqbof deuvma 24, deuvyaq 14-anr nae 28-euq gharduq iqnan aqdui ha garkawv nyiq smq kawv byanni tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu arlawq. Ardanq bae-eu dawq ngaq maeqnaeq-aer cawsher, Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni daef-awq, aerseq. เด็กๆ ครับ เราอ่านด้วยกัน จงมั่นคงในพระเจ้า Yawrsuv-euq sanqbof deuvma 24 deuvyaq 14-anr, uqshoe nar deuvyaq 15 nga arlawr, uqshoe ba arkuf nae bi gui-euq khoer. Aerkhawf ni aqdui ha Yawrsuv-euq sanqbof deuvma 24 deuvyaq 14-anr guikhof lef ngae, Jarlif lafkhoer laer aertaq arlawr, ngar gui-awr nae bi nar nya de. Khoernar, Yawrsuv paraer-euq, teumirnae nymq-mr Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awr, yawtsaq yawdawr hawr-eu sarjax zif-eu lafkhoer aqyawf-anr uqduq tanq-awq. Maqsoq poqtaq mir mirkhanq hawr-eu Irjirtuv-euq mirkhanq lafkhoer nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq uqduq tanq-eu Miqyaer khoerdeuq-anr byaerdzae-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-awq. ในพระธรรมโยชูวาบทที่ 24 ข้อ 14 พออ่านย้อนกลับไปอีกข้อหนึ่งนะ พระคัมภีร์ได้กล่าวอย่างนี้ครับ ฉะนั้นจงยำเกรงพระยาห์เวห์ และปรนนิบัติพระองค์ด้วยความจริงใจและด้วยความซื่อสัตย์ จงทิ้งพระเหล่านั้น ซึ่งบรรพบุรุษของท่านปรนนิบัติที่ฟากตะวันออกของแม่น้ำ และในอียิปต์เสีย จงปรนนิบัติพระยาห์เวห์ Heu, Yawrsuv aqyawf, arlawr, Kaqnaq-euq mirkhanq-anr anrler dzeur-awr nae, jan anrler dzeur-awr nae, ghawqmya 10 khof byanlar. Nar aqyawf mawf gani pyeuf-ir ngae tiqjawr, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq deuq kuruiq-awr dawqmaeq dawqtsov tsov garkawv. Nar heu ngae yamq-anr bae Yawrsuv siqnya, arlawr, Irsaqleqlav tiqkawv lof-aer jawrluf-eu tsawrjeuq heugar aqyawf aqyuif aqnyir-eu deuq, aqyawf sheuqghae luf-eu zaqlanr dae deuq, tiqdeuq tiqnav tanqpanq aqma mawrkawr yuryaf taq-awr uqduq tanqluf-a laer Yawrsuv siqnya. Nar khoermirnae, Yawrsuv heu dawq heudawq ngaeq-euq jeq pyeuf-a lawr. Teumirnae, Yawrsuv aer-eu, teumirnae, nymq-mr Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer sarjax zif-eu lafkhoer aqyawf-anr uqduq tanq-awq. ฉะนั้นจงยำเกรงพระยาห์เวห์ และปรนนิบัติพระองค์ด้วยความจริงใจและด้วยความซื่อสัตย์ Yawrsuv Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq deuq-anr, aqyawf-euq maeqnan cantae luf-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr aernaeq-eu, nymq-mr Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awr, yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer sarjax zif-eu lafkhoer aqyawf-anr taef-aer uqduq tanq-awq. Gar nae par gui caf-iq nar, nawmaf-euq aqpiq aqbawr nae uqduq tanq tanq-aer jawr-eu Miqyaer khoer nuighaq-anr, tanqpanq aqma mawrkawr khoerdeuq-anr byaerdzae yaf jir-awq. Byaerdzae yaf jir-awr, aqdui-anr sheuqghae luf-eu Miqyaer, mqmir bae-eu Miqyaer, aqdui-anr guiqlanq luf-eu Miqyaer, aqdui-anr uvlanr luf-eu Miqyaer, aqdui-anr gaq-eu Miqyaer-euq ghaq-anr taef-aer uqduq tanq kar-eu laer, Yawrsuv zaqlanr dae deuq-anr ghaq bif-awr kurcawq-eu dawqkawq pyeuf-a. Aqyuif aqnyir-or, iqnan aqdui ha-euq pafpawr Kalizaq mur lafkhoer khawfni arlawr, Yawrsuv nae ngaeq-euq dawq heugar heudawq-anr ghoe-awr nae ghaq bif mawf mir-a. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer Miqyaer nuighaq bijawr taq-euq le laer ngeur nar, byaerdzae kar-eu, bidzae kar-eu, noeqtsaev kar-eu, ngar Miqyaer mqmir bae-eu Miqyaer heughaq-anr taef-aer uqduq tanq ma laer aqmeq maqlor. Khoertaef maqngeur-eu, Jarlif heugar heudeuq-anr arlawr, arhuba Irjirtuv-euq mirkhanq-anr nae tiqkawv lof-aer dovle-euq khoerdeuq, arlawr, tsawrmawq tsawrkhav deuq-aq, bawrtsanq-anr 40 khof can ngae shirbyov jir-aq. Aqjeq mirnae laer-euq nar, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq lawr, Morseq nae aqyawf tiqzir aqyawf tiqkawv lof-aer jawr-euq khoerdeuq dawq of dov-a. Dawq of-aer jaev dov coer-eu mirnae, arlawr, tsawrkhav khoerdeuq, Morseq nae aqyawf tiqsaev khoerdeuq, Miqyaer tiqghaq-iq Kaqnaq-eu mirkhanq-anr maqbi le-anr-aq, Miqyaer aqgeu jeq laer aer nga aernar, nawmaf dawq of-aer jaev dov coer-eu mir-a. Arlawr, Yawrsuv-euq zir nae tiqkawv lof jawr-eu khoerdeuq maqngeur-eu nar, Kaqnaq-eu mirtsaq-anr maqya le nga. Bawrtsanq bawrdanr shir byov jir-aq awrlawq. Nar khoermirnae, aqjeq mirnae Yawrsuv heu garkawv hmq aer-eu nga laer nar awrlawq, nanqsaev nanqzaq deuq-anr bae jir ni ghaq bif-eu arhu ba 40 khof laf, 40 khof-aer ghaq, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-anr bawrtsanq bawrdanr bae sheuqghae-euq Miqyaer nae gar mr-euq jeq khoer maqmawr haw-euq, maqsiq nya-eu ghawqmya ghaq jawr nga heuduq. Aqnymr Kaqnaq mirtsaq-anr le-anr dzeur nae jawr-eu gar heudeuq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Morseq-eu zir-anr maqya jawrkeuv-euq mir-aer, maqdaef le-euq siq mirnae lawr. Nar khoermirnae, zaqdeuq-anr nanqsaev deuq-anr jir ni, aqdui Kaqnaq-eu mirkhanq-anr sarlaevni ghae-eu mirkhanq, jaqtuiv dawrtuiv jav-eu mirkhanq, sanqlanq ghawqdar muiq-eu mirkhanq-eu gharduq yajawr larni-aq, Miqyaer aqdui-anr sheuqghae-euq mirnae-a de. Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bif-euq mirnae-a de. Miqyaer aqduimaf-anr cawba-eu mirnae-a de laer, nanqzaq deuq-anr bae jir ni-euq dawqmaeq dawqtsov mr-eu ghaqduq-a heu. สอนและกำชับ เล่าถึงเรื่องราวที่พระเจ้าทำผ่านชนชาติอิสราเอลในถิ่นทุรกันดาร 40 ปี เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนรุ่นหลังเนี่ย เขาไม่ได้สัมผัส เขาไม่เห็น เขาไม่รู้เรื่องราวที่พระเจ้านำชนชาติอิสราเอลในถิ่นทุรกันดาร 40 ปี Nar khoermirnae Yawrsuv nanqsaev deuq-anr, awrlawq, aqyawf nymr pawv mawf gani ir ni jawr nga. Nanqsaev deuq-anr, zaqdeuq uvdeuq-anr, aqdui-euq zir, aqdui-euq tsawrjeuq-anr Miqyaer nae guiqlanq bif-awr nae sheuqghae naeqlaf-euq mirnae, nawmaf maqya ngaer-a de. Nawmaf maqya byaerdzae-a de. Nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq maqya byaer-a laer, Yawrsuv zaqdeuq uvdeuq-anr, oeqpaq oeqma deuq-anr, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq daefle-eu nanqzaq deuq-anr, awrlawq, daefluf-eu nanqzaq deuq-anr ghaq bif-eu dawqkawq pyeuf-a. Aqyuif aqnyir-or, iqnan aqdui ha-euq pafpawr-euq Kalizaq mur jir ni aqyawf tiqkawv mae, awrlawq. Aqdui-euq daefzir, aqdui-euq zir-anr puq haw mawr haw-euq jeq, aqdui-euq pafpawr-euq Kalizaq mur-anr Miqyaer nae guiqlanq bif-euq jeq teu, haeqnymr zaq heudeuq-aq, aqyawfmaf maqnoeq nya lar-euq siq mir-aer, aqjeq aqjox-aer laer aqyawfmaf maqsiq nya. Khoermirnae iqnan aqdui ha, awrlawq, tsawrkhav deuq aqpiq aqbawr deuq maeqnar, aqdui-euq zaqdeuq uvdeuq-anr, awrlawq, aqdui-euq pafpawr-euq Kalizaq mur lafkhoer Miqyaer nae guiqlanq bif-eu jeq-anr bae yamaeq tsaf-eu, yaja naeq-eu. Aqmeq. Khoermirnae nawmaf daef ngae, awrlawq, Yawrsuv dzaeq-aer, aqdui ha daef ngae, Yawrsuv dzaeq-aer aqdui-euq Kalizaq-eu armur-euq lafkhoer jawrluf-eu nanqsaev nanqzaq deuq-anr bae, arhu ba jawryaf-euq 30 khof-anr, aqdui-euq pafpawr-eu Kalizaq mur heu aqjox-aer bae le, aqjox-aer pyeuflar nya-a, aqjox-aer shaq-a, zaqdeuq maqsiq nya nga. Zaqdeuq maqsiq nya nga. Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq bawrtsanq bawrdanr 40 khof can can-aer shaq-euq khoer, zaqdeuq maqsiq nya nga. Zaqdeuq maqsiq nya-eu mirnae Yawrsuv zaqdeuq-anr maeq-eu jeq pyeuf-a nar, iqnan aqdui-euq pafpawr-eu Kalizaq mur jir aqyawf tiqkawv mae. Aqdui-euq zaqdeuq maqsiq nya. Nawmaf pafpawr-eu Kalizaq mur ardanq bae-euq deuq aqjox-aer shaq-awr aqjox pyeuflar-a laer. Iqnan aqdui ha heutu mawrlar-eu uqduq tanqnymr-eu siq maqdav lar-euq siq khoer, awrlawq, aqduimaf uqduq tanqnymr yawoer siq-anr jawr ngae, aqdui ha aqjox-aer bae le, aqjox-aer jawr le. Iqnan aqdui ha uqduq tanqnymr-eu siq maqjav lar-euq siq khoer, aqdui ha-euq pafpawr Kalizaq aqjox ghae uqduq tanqnymr-anr davle. Aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq saflar paw heulof-aer muiqlar Miqyaer garkawv lof ghovshaw lar nae daef-eu aryamq heu lafkhoer, awrlawq, heulof-aer maqghovshaw lar ngae, Miqyaer-anr lof maqjan duq-a ngae, arhu aqduimaf aqjox-aer daefle. Nawr maqya ngae-a. Iqnan aqduimaf heutiv-anr, awrlawq, Miqyaer guiqlanq bif-awr, Miqyaer aqdui ha-euq pafpawr-eu Kalizaq mur sheuqghae naeqlaf-euq jeq teu, aqjeq aqjox-aer ghae-awr, aqjox-aer shaq-awr, aqjox-aer pyeuf haw le laer, aqdui pyeufdzeur yaf-euq zirgaq jaq-euq beu. ประวัติศาสตร์ของคริสตจักรปางปอย Khoermirnae iqnan aqdui ha tsawrmawq tsawrkhav deuq, aqma aqda deuq, aqdui-euq zaq-anr, oeqpaq oeqma-anr garkawv heu yamaeq dzaq yaf nga. Nawmaf, aqdui-euq pafpawr-eu Kalizaq mur-euq zirgaq, nawqha-euq zaq-anr jamaeq haw maqlor. Jamaeq luf ma. Dzeur yaf-euq gar sharnoeq khof le sher. Nar iqnymr hawsher. Iqnan aqdui ha-euq pafpawr-eu Kalizaq mur lafkhoer Miqyaer guiqlanq arnavni bif-euq nga laer, uqduq tanqnymr-anr maqkaq, nawmaf-euq yawqjir-anr maqkaq, uqduq tanqnymr-anr maqkaq, nawmaf-euq mrkar sarkar-anr maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq heu maqkeuvle taq-euq nga laf laer, arhu bav-awr iqnymr arnavni beugar-euq nga. Nar heu aqdui-euq zaqdeuq maqsiq nya nar, zaqdeuq maqsiq nya-eu mirnae, zaqdeuq-anr maeqnaeq tsovnaeq yaf-eu-aq, iqnan aqdui ha daefluf-eu tsawrkhav deuq mae de. Aqmeq maqlor. Aqdui-euq zaqdeuq-anr bae, Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni daef-awq laer maeq-awq. Miqyaer lafkhoer sarjax zif-eu lafkhoer daef yaf-awq. Miqyaer tiq ghaq-anr taef uqduq tanq lawr, Miqyaer tiq ghaq-anr taef ghoe lawr laer, aqdui-euq zaqdeuq uqduq-anr aqdui yamaeq mae. Nawmaf yamaeq mae. Yawshuif aqyawf-euq daefzir mawqga ni pyeuf-ir-awr, zaqdeuq uqduq nanqsaev deuq-anr kuruiq-awr nae aqbawr tiq ghaq zaqdeuq uqduq-anr dawqmaeq maeq-euq garkawv khoermawf-a, aqyuif aqnyir heu, heqnymr aqdui ha dzawgeuf-eu garkawv heu maqte. Heu-aq ardanq bae-eu dawq, nyiq dawq iqdawq ngar maeqnaeq-aer cawsher. Miqyaer-euq gar mr-awq aer sher. Tiqpov siq Miqyaer-euq gar mr-awq. Aqtaq-iq paw tiqkawv lof-aer ประการที่สองครับ จงรับใช้พระเจ้า Yawshuif-euq sanqbof 24 deuvyaq 15-anr, Jarlif-eu gar heudeuq-anr bae aqduimaf of khof-aer kar-eu arlawr. Jarlif lafkhoer laer aertaq, aqyawf-anr nawmaf uqduq maqtanq mawf te laer ngeur nar, aqgeu ghaq-anr uqduq tanqnymr laer iqnan nae noeqtsaev-awq laer aertaq. Heu Yawshuif nae ngaeq-euq dawq-a de, arlawr. Aqyawf-anr aer-eu nar, Miqyaer-anr aermawf-a. Miqyaer-anr uqduq maqtanq mawf te laer ngeur nar, Miqyaer aqgeu ghaq-anr uqduq tanqnymr laer iqnan nae heqnymr nae noeqtsaev-awq และถ้าพวกท่านไม่เห็นด้วยที่จะปรนนิบัติพระยาเวห์ ท่านก็จงเลือกเสียในวันนี้ว่าท่านจะปรนนิบัติใคร Yawshuif nae ngaeq-euq dawq. Aqyuif aqnyir-or, dawq heugar heudawq-aq, arlawr, Yawshuif Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-anr kaqtir-eu dawq laer maqnga. Aerkhawf ni yawqha yawqha bi sharnoeq-awr, yawqha yawqha bi noeqtsaev-eu gharduq, iqnan aqdui ha Kalizaq deuq-aq, arlawr, Miqyaer nyiq ghaq-anr maqghoe nya de. Aqmeq naeq-aer cawsher, Kalizaq deuq-aq, Miqyaer nyiq ghaq-anr maqghoe nya. Miqyaer nyiq ghaq-anr uqduq maqtanq nya. Heu ngaq nae aer-eu dawq maqngeur. Maqtaeq-eu sanqbof deuvma 6 deuvyaq 24-anr dawq heudawq aertaq Sanqpaq Yeqsur, arlawr, Sanqpaq Yeqsur aqjox aer nga laer nar, arlawr, iqnan aqduimaf tsawrhaq tiq ghaq bawleq nyiq ghaq-eu zaqkhav maqgeuf nya laer aer-a. Aqjeq mirnae laer aer-eu nar, bawleq nyiq ghaq jawr-euq nar, yawsanr nyiq ghaq jawr-euq nar, tiq ghaq-anr bi-awr tiq ghaq-anr gaq taef-a. Yeqsur Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-euq dawq, arlawr. Khoermirnae iqnan aqduimaf Kalizaq deuq-aq, aqdui-anr sheuqghae luf-eu uqmir bae-eu Miqyaer heughaq-anr khawf ni uqduq tanq, naeq-anr khawf uqduq tanq laer teugar tuvlof maqghae nya. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu lof-aer, tiq ghaq-anr bi-eu nar, tiq ghaq-anr gaq mae. Tiq ghaq-eu lafkhoer zif nar, tiq ghaq-anr ghaq baq mae. Aqmeq ma laq? Aqyuif aqnyir-or, shaqdawq-aer dawq-anr ja ngae, arlawr, aqli deuq maqhuiq maqnyir baw-euq teu, nyiq ghaq lof-anr tiqkawv lof dini gaq ma laer-eu teu-aq jaqmyawf mae. Tiq ghaq-anr gaq dzaeq mae. Aqjeq aerkhawf, tiq ghaq-aq gaq-eu jeq juir teq mae. Iqnan aqdui ha Kalizaq deuq jir ni aqyawf tiqkawv mae nar, arlawr, Miqyaer nyiq ghaq maqjawr nya aqdui ha. Pyur-anr khawfni gaq-awr Miqyaer-anr khawfni gaq mae laer aer-eu teu jaqmyawf-a. Jarlif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae aertaq de, aqjeq mirnae laer aer-eu nar, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr khawfni gaq-awr pyur-anr khawfni tiqkawv lof gaq ma laer teu maqngeur-a laer aertaq teu-aq jaqmyawf mae. Iqnan aqduimaf pyur pov gar taer laejae-euq nar, Miqyaer-anr gaq-eu jeq toeq-ir mae. Miqyaer-anr gaq-eu jeq-anr jeq ter ter-euq nar, pyur pov-eu jeq-anr bae toeq-ir mae. Aqmeq. Hae iqnan saqlaqma nganyaf arlawr, Miqyaer-euq gar mr gar laejae-eu mir-aer pyur pov aryamq maqjav. Miqyaer-euq gar mr gar laejae-eu mir-aer pyur pov aryamq gaq-awq-ir taq-awr nae jawr-eu mae. Marmar dir nar arlawr, mirnanq nan noeq-aer nya ngaq-anr bae, ngaq-euq saqlaqma teu arlawr, par สมุทรปราการ bae พยาบาล geuf geuf jawr ngae, bala tiqsiq oeq muir ngaq muir za-eu teu tiqnan-euq ghaq gar poeq teu sawr lef ngae arlawr, ngaq-euq saqlaqma teu teqle-euq tiqnan tiqpar ngaq yar ya ya jawr-euq nga. Teqle-eu tiqnan tiqpar ngaq yar mr ya mr ya jawr nga. Hae iqnan irkanr ghoflar-awr nae Miqyaer gar mrlar-euq arnan poeq sawr lef siq. Hurngae hawr-eu heqnymr laer ngae, arnavni beugar maqsiq. Ghaq gar poeq aqyawf nan aqyawf jir ni maqza nga siq. Ngar khawf nae oeq tiqkawv ma, arlawr, ngar iqnan Miqyaer-euq gar-eu teu tiqbyan tiqlof lof jawrler nae maqmr lawnmr-aq, ngar lavkar mr lawnmr-aq, teqle-euq tiqnan oeq yar nae ngaq yar maqza ma ngar khawf. Aqyuif aqnyir-or, aerkhawf ni, aqdui noeqtsaev dzeur-euq mir-aer, ngar noeqtsaev dzeur-euq mir-aer, nawmaf jir ni arlawr, aqdui ha Kalizaq deuq jir ni aqyawf tiqkawv mae nar aqyuif aqnyir-or, iqnan nawq-euq ngaq-euq daefzir aqsurghaq-anr uqduq tanler. Nawr ya noeqtsaev nga, ngar ya noeqtsaev nga, Yawrsuv nae aer-euq lof-aer, aqkar ni shawq ghae nae noeqtsaev ma laer maqngeur, aqkar ni aqkhof ghae nae noeqtsaev ma laer maqngeur, ngar tiqkhaeq sar sawr siq laer maqngeur, Yawrsuv-eu jeq-aq, iqnan nae วันนี้ ต้องตัดสินใจวันนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่รอวันมะรืน โยชูวาว่าต้องเลือกเสียในวันนี้ ต้องตัดสินใจวันนี้ว่าท่านจะปฏิบัติใคร Aqyuif aqnyir-or, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq yawqnan bae ghaq bif mawf mir-a arlawr. Iqnan aqdui ha aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer nyiq ghaq maqbi, maqya bijawr-a. Nar maqbi, maqya bijawr-a. Aqdui ha nuima maqya pan. Nawr aqdui ha-euq uqmir bae-eu Miqyaer-euq ghaq bae uqduq tanq ma laer nar, aqyawf-euq lafkhoer sarjax zif-awr nae zifdan ni jawr-awq arlawr. Hae, Jarlif heugar heudeuq mae. Mirnan-euq nan aqda deuq kar-ir janr gar Jarlif-eu uqdzan arlawr. Maqtaeq-eu sanqbof deuvma 16 deuvyaq 24. Jarlif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqyawf laer aertaq, aqyawf-euq maeqnan cantae lar mawf nar, aqjeq aqjeq-aer janr-a laer aertaq de. Sanqpaq Yeqsur Jarlif lafkhoer laer aer-a, khoernar, zaqlanr deuq-anr Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan cantae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr ya byaerdzae-eu uqtaf, yawqha-euq lafyaq baf-awr ngaq-euq maeqnan ya can-eu mae. Aqmeq ma yawnyir-or. Jarlif heugar heudeuq-anr aqdui ha Miqyaer-euq maeqnan cantae mawf nar, Miqyaer tiq ghaq-anr tae uqduq tanq ma laer aer-euq nar, Miqyaer lafkhoer sarjax zif-awr daef ma laer aer-euq nar, smr jeq mawrlar aqdui ha yamawr jeq. Naqba tiq-aq, aqdui-euq nuikhanr ya byaerdzae-a. Naqba nyiq-aq, yawqha-euq lafyaq baf-awr ya can tae-a. Lafyaq heu aqgeu jeq aermawf-aq, Miqyaer-euq dawqkawq, arlawr, aqdui yawqjawr navluf shardawv taq-awr yawqjawr navluf pi-awr nae can gar aer-eu mae. Naqba smr nar, arlawr, aqdui ha Yeqsur-euq maeqnan yawqnan navluf ya can tae-euq mae. Hae iqnan aqdui ha Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-euq dawq, nawmaf ngaq maeqnan can tae mawf nar, nawmaf nuikhanr ya byaerdzae-a. Nawmaf nuikhanr byaerdzae taef maqloq ni, nawmaf-euq lafyaq baf-awr ya can-a. Nawmaf lafyaq baf-awr can khoer ngaq-euq maeqnan ya can tae-a. Can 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 nar, garma gardzer garma yawqkanr yawq, arlawr, แวะเซเว่น แวะปั๊มน้ำมัน แวะ aqgeu jeq maqkaq arlawr, caevnaq caevnaq-aer nyirnaq nyirnaq-aer garma yawqkanr yawq-anr bae maqya naq-ir-a. Tawr dawrcoeni, dawrcoeni-aer sher. Tiqpov siq dawrcoeni ya can-eu mae. Aqmeq ma laq? Sanqpaq Yeqsur maeqnan can tae-aq garma dawrcoeni, garma gacmr ghawqmya kanr ghawqmya pov, aqduimaf-eu daefzir lafkhoer jav mae. Yatanq puq mae. Aerkhawf ni, aqdui ha garma gacmr mawrle nga laer-aq, maqcaev-anr ni, maqcaev pawr ni, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan zifdan ni dawrcoeni ya can-eu mae. Haeqghaq Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-euq dawqkawq de. Smr kawv tiqkawv, ngaq-euq maeqnan-aer cawsher, yawlanr ni Miqyaer-euq gar mr-awq aer sher. Tiqpov siq, yawlanr ni Miqyaer-euq gar mr-awq. ประการที่สามครับ เด็กๆ อ่าน เราพูดพร้อมกัน จงรับใช้ทั้งครอบครัว Yawlanr ni Miqyaer-euq gar mr-awq laer-eu ghaq, tiqyawf yawlanr ni aqma aqda zaqdeuq yawqghaq navluf-anr bae aerkeuv-eu jeq pyeufle de arlawr. Yawrsuq-euq sanqbof deuvma 24 deuv yaq 15-anr ngaq nae yawshuir shuir laer janrnaeq laf-euq gar ngaq maeqnan guicaw sher. Ngar hawr-eu ngaq-euq miqsawr zaqdeuq lawnmr-aq aer sher. Tiqpov siq, ngar hawr-eu ngaq-euq miqsawr zaqdeuq lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq ma. ในโยชูวาบทที่ 24 ข้อที่ 15 ตอนท้าย โยชูวาได้บอกงี้ครับ แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัว เราจะปรนนิบัติพระยาห์เวห์ Heu, Yawrsuq, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-eu zaqlanr dae deuq uiqlar taq-awr nae jawrgar aqyawf aer-eu heu, ngar hawr-eu ngaq-euq miqsawr zaq lawnmr-aq, Yahweh Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma laer aer-eu aqjeq aermawf nga. Ngar hawr-eu ngaq-euq miqsawr zaqdeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer tiqghaq-anr taef-aer cantaeq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq gar ngar mr-eu lof-aer, ngaq-euq miqzaq, ngaq-euq zaqdeuq uvdeuq, ngaq-euq oeqpaq oeqma deuq yawqghaq navluf tiqkawv lof Miqyaer-euq gar mr-eu ma laer aermawf nga. Aqmeq ma yawnyir-or. Aqjeq laer ngar heu aermawf-eu nga laer nar, iqnan aqduimaf-euq tiqjawrluf yawqghaq navluf-anr ghaq bimawf nya. Miqyaer-euq gar mr-eu laer aer-eu heu-aq, aqma aqda jeq tir ardanq-a bae-a. Aqma aqda bae-euq nar, zaq-anr maeqdzaq nya. Aqma aqda bae-euq nar, zaqdeuq hawgeuf luf nga, hawgeuf luf nga, hawluf nga, nawr mr gar, nawr daef gar, aqdui Miqyaer-euq gar mr gar. Aqmeq ma lor. Aqma aqda deuq maqbae, aqpiq aqbawr deuq maqbae-euq gar, aqdui-euq zaqdeuq aqgeu jeq-anr bi hawgeuf-ir nmr ma-iq. Aqsurghaq-anr bi hawgeuf-ir-euq, saqlaq-anr laq, saqlaq ma-anr laq, teughaq garmanr kaq-ir shaw mae. Teughaq garmanr kaq-ir shaw mae. Marmar dir nar awrlawr, aqdui ha Miqyaer-euq gar mr-eu taq, zaqdeuq-anr jeq ter maqya khaer tae-a. Aerkhawf ni nar, aqdui ha-euq lafkhoer nar awrlawr, zaqdeuq-anr khaer tae nga awrlawr. Ler-awq ler, ler-awq ler, ler-awq ler. Aqma aqda-aq, irkanr nae maqdov lar. Teu pyeufler nya mae aqyuif aqnyir-or. Pyeufler nya, pyeufler nya. Maqpyeufler nya, garmanr kaq-ir shaw mae. Aerkhawf ni, aqdui ha le-eu bajawq-aer, aqdui ha le-eu mir-aer, aqdui ha mr-eu mir-aer, Miqyaer-euq gar mr-eu teu lawr, aqdui ha mr-eu mir-aer, aqdui ha mrluf-eu mirnae lar-awq. Aqma aqda nae lavcawq, aqma aqda nae mrcaw lar-awq. Hawr-eu, aqma aqda mr-a maqtmr, maqluv maqlav. Aerkhawf ni zaq-anr khaer tae, nawr aer-eu aqdui-euq zaq aqgeu hmq-anr cantae lar mawf jeq-a. Khaer-eu hmq-anr laq, lar-awq laer kurcawq-eu hmq-anr laq, lar-awq laer kurcawq hmq-anr bae, aqdui-euq zaqdeuq mawf dzaeq mae. Nawr khawf ni tiqkawv mae. Hae iqnan yawjeq mae jav ngae iqnan aqdui ha pafpawr Kalizaq mur lafkhoer saqlaq ma nganyaf, nawqha-euq zaq-anr bae yasheuq haer-a de laer maeq nga. Uqduq tanqnymr yadav de laer maeq nga. Yawbui dovlar ngae aqdui ha aryamq yadamq turshuir myawqganq yadamq ma de laer maeq nga. Maeq-eu lof tiqjeq mqjanr nga nar nganyaf, nawmaf jawr haw nya. Cantae mawf mir-a? Cantae mawf mir-a, mqcantae mawf-a laq? Maqcantae mawf-a. Aqdui zaq jir tiqkawv mae nar, nawmaf aqma aqda deuq dzaeq ter huqmaeq maqmr-euq gar, zaq-anr taer khaer taer nae-aq, ngar ngeur lawnmr-aq laer ma, ngar ngeur lawnmr-aq, ngar zaq khoerghaq lawnmr-aq, mr ngae ba, ngar jawrgar tiq tiqpyaq jawr-aq, ngaq-euq Kalizaq lawr lawr. Jawrnan keuv-a nar, yawnar naqmawf-aer, shawq-anr jaqdaev ghaq nar aqyawf zaq-anr bae khaer mae. Aqli-awq, bur uqduq tanqnymr ler-awq laer khaer mae. Uqduq tanqnymr ler-awq ler laer khaer mae-awr lawr. Aerkhawf ni aqma aqda irkanr jawr taq-aer nae, miqdzaq shawqbymr doq taq-aer nae bawbaw jawr-a nar miqdzaq bawbaw-aer. Aerni zaq-anr ler-awq ler, yawkawr ler-awq ler. Nar aqma aqda deuq ngaeq yaq-anr dovlar, khoerpav pyurdamq dawv ngae, pyurdamq dawv ngae tae mir lar-awr pyurdamq tiq baf nyiq baf dawv-awr nae guiqlanq shar nae lof-aer mae, guiqlanq shar-eu geuf mae nar, guiqlanq shar maqlaer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Aqduimaf pyurdamq geuf ngae yaq-anr dawv-iq, guiqlanq dawqmaeq ghaq dzeur nae dawv maqnga. Aqjeq gardanr ciq-eu nar, ngar ngeur lawnmr-aq laer noeqnoeq jawr-iq-awr lawr, zaq khoer pyaq lawnmr-aq lawr laer, nawnyaf dir maqle gar ngaq ha taef jeq mir khaer laer deuq laer aernaeq mawf-eu laer ngaq-anr bae khoer nyiq jir jav-eu mae lawr. Ngar mae aqyuif aqnyir-or, khoermirnae iqnan aqdui-euq zaq-anr khaer-eu lof-aer aqdui jir ni jeq ter yamawr-a. Yawrshuif aqyawf aer-eu, Yawrshuif aqyawf aer-eu, ngar hawr-eu ngaq-euq miqsawr zaqdeuq lawnmr-aq, ngar pyaq, ngaq-anr nae danqbae-awr, ngaq-euq miqzaq-anr bimr-awr, ngaq-euq zaqdeuq uqduq-anr jir ni tiqkawv-awr paejav marya, Miqyaer heughaq-anr cantae ma, Miqyaer-euq gar mr ma, Miqyaer heughaq-anr uqduq tanq ma. Aqmeq. Zaq-anr jeq ter ardanq bae-eu laer nawmaf-euq lof noeq noeq jawr-euq nar, jeqnanq gaq-ir shaw mae. Arlawq, haegar aqduimaf-anr mawrlar arbar-eu gar hmq arlawq. Heugar heu smq da yaf de. Ghanrcae ghaq nar aqda nga, aqyawf-euq miqzaq, heugar paer-anr pyur pyur duq ghaq nar aqyawf aqli-a. Saqlaq lor-eu gar jov pyaq-anr bae nuikhanr yawr duirma-aer shirnya. Arlawq, ศาสนาจารย์ ด็อกเตอร์ อนุภาพ วิชิตนันท์ laer kur-a. Ngar Miqyaer-eu gar mr-eu heujur pyaq nae arlawq, heugar saqlaq lor-eu gar heughaq aqyawf ประธานคณะคริสเตียนสัมพันธ์ geuf ngae arlawq, heujeq Miqyaer gar mr danqbae-eu, aqyawf nae Miqyaer gar mr danqbae nar, aqyawf-euq miqzaq jir ni yawduir nya. Saqlaq lor-eu ghaq miqzaq de, aqma deuq-anr bae sheuqhaer-eu nar, aqyawf-euq zaq tiq ghaq jawr-eu taef-a. Aqyawfnyaf nar aqli heughaq iqnan-aq arlawq, aqda saqlaq lor pyeuf-eu lof-aer aqma jir saqlaq lor ma pyeuf-awr, zaq jir ni iqnymr-aq saqlaq lor aryaq zaq taq-awr nae, paeya meuryaq tiqkawv lof Miqyaer gar mrluf mae yawpyaq. Nar, aqyawf pyaq-eu uqduq tanqnymr haeq gar heu, aqduimaf-euq taqmeuq-anr nae, aqduimaf-euq taqmeuq-anr nae nar de, uqduq tanqnymr-eu gar heu siqjae-aer huiq-awr, uqduq tanqnymr-eu siq smq tiv oeq tiv jav, tavtav tavsaq tiv-aq, guiqlanq shar-eu tiqpov saqler ngae, 3000 nae 4000 ghaq nuidoer-eu uqduq tanqnymr nymr ma. Nar, aqyawfmaf-euq uqduq tanqnymr lafkhoer lawr lawq, haeqnymr aqduimaf ngar PowerPoint geuf-eu maqaer, heugar heu, teugar เครื่องดนตรี กีตงกีตาร์ maqaer teu, aqyawfmaf-euq uqduq tanqnymr lafkhoer ymq taq-euq keuka khoer, ลำโพง tiqsiq taef, arlawq, ลำโพง tiqsiq laer paf gheu taq-eu taef 10 lam bafsar jeq. ลำโพง tiqsiq taef nar tiqpyawq-anr ngaq siq paf gheu taq, tiqpyawq-anr ngaq siq, ngaq siq taef maqngeur. Haeqnymr ba lafkhoer nymr burcuv aqyawf janrluf-eu เครื่องมิกเซอร์ teu jir ni arlam nae poeq-eu jawr taq. Aqyuif nyir-or, ngar aqjeq mir garkawv hmq ja nga laer nar, Miqyaer aqyawf pyaq-anr guiqlanq jeq mir bif nga laer maqyanq ler nya nga. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf pyaq ghaq paqya maqyaq arlawr, aqda miqyaq zaq-anr nae, haeqnymr-aq aqyawf pyaq oeqpaq mawrle shaw mae arlawr. Heugar heughaq jir ni miqyaq sheuq-awr nae ghawqmyanr mq ngar siq. Nar aqyawf-euq miqzaq jir ni arlawr, saqlaq lor heughaq-euq miqzaq jir ni paqya maqyaq tiqkawv lof Miqyaer gaq mr-a. Nar iqnan aqyawf-euq oeqpaq heu lawq, saqlaq lor อนุภาพ วิชิตนันท์ heughaq-euq oeqpaq arlawr, teu nymr pov aqduimaf jawrgar nar น้องนิว aqmiq-anr ma teugar teusaef nga arlawr. Miqyaer-anr car-awr jaceuq yawduir nya nga nar, aqyuif aqnyir-or, aqyawf pyaq teu paqya maqyaq Miqyaer-euq gar mr-a. Yawrsuv aer-euq lof-aer, ngar hawr-eu ngaq-euq miqshawr zaq lawnmr-aq, Miqyaer-anr taef-aer ghoe-awr Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma laer, Jarlif heugar heudeuq aqyawf pyaq-euq yawqjir-euq Jarlif uqdzan deuv pyeufluf ma laer-a. Saqlaq lor heughaq lawr. Ngar jir ni, saqlaq ma burcuv nganyaf jir ni arlawr, Jarlif-eu gar heudeuq nganyaf-eu gharduq jir ni ngeur mir-a. Ngar hawr-eu ngaq-euq saqlaq ma nganyaf-eu maqshir tiqzir-aq, Miqyaer heughaq-eu gar mr-awr, Miqyaer heughaq-anr taef-aer ghoe-awr, Miqyaer heughaq-anr taef-aer uqduq tanq ma laer nganyaf noeqtsaev dzeur ma. Nawmaf jir ni aqyawf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-eu maeqnan paqya maqyaq yawqyawq lanni Miqyaer-euq gar mr ma laer nar, aqyuif aqnyir-or, aqma aqda deuq-or, aqpiq aqbawr deuq-or, nawmaf nae jeq tiq-aer danqbae. Nawmaf-anr nae jeq tiq-aer danqbae-awr, aqdui-euq zaq aqdui-anr hawgeuf dzawgeuf-eu duq pyeufni, nawmaf jeq tiq-aer danqbae mae. Aqdui jeq tiq-aer danqbae mae. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or, zaqdeuq-anr khaerter-eu lof-aer nawmaf jir ni tsawrmawq tsawrkhav deuq aqma aqda aqpiq aqbawr deuq jir ni yawqha kharmr nya-eu jeq yawqha kharmr coer-eu jeq, arlawr, mr kar-eu. Ngar yawqjawr nav aer ma aqduimaf-anr mae. Aqdui ha yawbui tiqbui dovlar-euq teu-aq, Miqyaer-euq gar teu-aq lawr lawr. Miqyaer-euq gar teu-aq, tsawrmawq mr-eu gar jav-awr, tsawrkhav mr-eu gar jav, zaqguq deuq mr-eu gar jav, zaqdeuq mr-eu gar jav mae. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq gar mr teu-aq, yawshaef navluf-eu gar javluf mae. Nar khoermirnae iqnan, arlawr, aqduimaf-euq lafkhoer yawbui tiqjeq nav dovlar ngae, arlawr, zaqdeuq bimr nar ghaq laer tov taqnoeq. Tsawrkhav deuq bimr nar ghaq laer tov jir taqnoeq. Tsawrmawq deuq jir ni, nawmaf mrnya-eu jeq nawmaf tiqkawv lof-aer tsawrmr lar-awq. Aqma aqda deuq jir ni, arlawr, aqdui ha-eu paqpawr Kalizaq mur lafkhoer yawbui tiqjeq nav gar tiqjeq nav dovlar ngae tiqjawr, ngaq-euq zaq, ngaq pyaq-eu yawf gharduq bimr danlar-euq ma, ngaq pyaq-eu yawf gharduq bimr lar-euq ma laer tov taqnoeq. Aqdui ha-euq shuiq tser shuiq dzaq ngae, arlawr, nanpar par-awr nae uqduq tanqnymr laeqhmq lavsav ngae nan, tiqnymr dan tiq ghaq bi lar de, bimr lar de laer heulof-aer aer-eu nga laer-aq, aqdui ha tiqgar-iq maqir ni jawr-euq nar, maqngeur nar, arlawr, aqdui ha irma laer noeq-euq jeq khawf, tiqkhof-anr tiqpov yawbui tiqbui heu lafkhoer, ar laer, ngar jir ni tiq ghaq kharmr nya-eu lof-aer mrcaw ler ma laer, aqduimaf haeq gar lof-aer noeq-awr, aqdui-euq zaqdeuq uqdeuq oeqpaq oeqma deuq paeya maya tiqkawv lof caw mr lar-euq nar, arnavni muiq-eu aqbar dovlar-eu. Aqmeq ma yanyir-or. Khoermirnae aqduimaf-anr bae ghaq bif mawf mir-a de, arlawr, haeq gar arsaq laer saq mawf mir-a, arlawr. Iqnan aqdui ha nae yagaq-euq garkawv uqdzan-eu gar hmq, arlawr, Miqyaer-euq gar tiqkawv lof-aer mr-eu yawfjir pyeuf kar-eu laer, arlawr, Miqyaer-euq gar tiqkawv lof mr-eu yawfjir pyeuf-awq laer, arlawr, garkawv heu hmq uqdzan hmq nae aqdui ha nyiq kawv smq kawv doeni ghaq ya yur-euq ma. Ardanqbae ghaq, arlawr, aqdui ha Miqyaer-euq gar mr-eu yawfjir pyeuf mawf nar, ardanqbae-eu jeq-aq Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni yadaef nga taeq ya maqya. Nyiq hmq tiq hmq nar, arlawr, aqdui ha Miqyaer-euq gar yamr nga. Arlawr, Miqyaer-euq gar, nawr mrnya-eu jeq ngar mrnya-eu jeq, khoerghaq heughaq laer, arlawr, zaqdeuq bimr nar ghaq laer, zaqdeuq jir aqma aqda deuq bimr nar ghaq laer tov maqngeur, paeya maya tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq gar mr-euq nar, tiq yawlawr ni Miqyaer-euq gar mr-euq nar, Miqyaer-euq saeqkhanq saer arnavni dovlar-eu yawfjir pyeuf nga. Aqmeq ma yawfnyir-or. Tiqpov cawqtur nae aqsur mar guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer